Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Cristian Vidal nisqata, imarayku pay wicharichimun uj mosoq video kanalninman. Pay takirenqa Tú no sabes amar. Qhichwapi kanman qan mana yachankichu munakuyta o khuyakuyta, chayta uyarisun. Chantapis kay takiy runajpata biografian mask'ani mana tarinichu. Qankuna yachankichis chay mask'ay mayk'ajmantachus pay takirin. Qankuna nimunkichisman maymantachus pay chay tukuy ima qhelqarimuychis nayman hinata noqa ñawriytawan hap'ikus umaypi chay yachay. Kunan parlarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Cristian Vidal y su inspiración de amor. Él va a cantar Tú no sabes amar, en quechua sería Qan mana yachankichu munakuyta o khuyakuyta. Eso es lo que vamos a escuchar. También decirles que he buscado su biografía, no he encontrado, ya varias veces ya hemos visto sus videos de este cantante, en la cual no sé y tampoco ninguno de los suscriptores me parece que no conoce a este artista, pero veo que ha salido al exterior, tanto a Perú y a Chile como a otros países, porque tiene los números de otros países en sus videos para que contacten. Por eso deduzco eso. Pero de todas formas pido, si ustedes saben más de este artista, me gustaría que comenten en la caja de comentarios de dónde es, cuándo empezó a cantar, todo eso pues para leerlo y tener esa información también para todos aquellos que coincidan con este vídeo. Ahora vamos a ver el vídeo, a ver qué es lo que nos transmite. Ya saben, como siempre, yo a veces me inspiro tanto y empiezo a hablar y hablar, ¿no? Y no me callo. Pero ya saben que lo que yo siento voy a transmitirles y ustedes también lo que ustedes sientan, pues empiezan a transcribir o escribir, como ustedes quieran, en la caja de comentarios para que yo lo lea, también les responda. Eso es una forma de interactuar. Qankunapis llaqtamasis qhawariytawan, uyariytawan, sumaqta chaypi tusuriytawan niyman. Uyarikuspa sumaqta qankuna qhelqarimuychis kay caja comentarios, no chaymanta ñawriytawan qhelqamillasqaykichistaq. Kunan qhawarina takiy. Cristian Vidal. Salai, tú no sabes amar. ¡Eso! Y una vez más, te vengo a cantar con Visual Reddiction, dice Roy Mi Quispe. corazón. Ya no puedes confundirte, porque ya somos parte de ti. Cristian Vidal es inspiración de amor. Zapateo, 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 zapateadito. Rompe tus taquitos, Sevillitay. Mana munanichu. ¿Y qué pensaste? Que por ti iba a llorar, que por tu amor yo iba a rogar. De rodillas te iba a suplicar, déjame decirte, me cansé de tus mentiras. Ya no te puedo rogar, ni menos suplicar, me cansé de mendigar. Por tu amor ya no quiero llorar, ya no te puedo rogar, ni menos suplicar, me cansé de mendigar, porque tú no sabes amar. Es como para romper el taquito, como se dice esta canción. Ustedes mismos han visto, Cristian Vidal tiene una trayectoria ya muy larga, me parece, porque he estado viendo sus videos y he visto con varios artistas que ha hecho feat, con Nicole Ramos, después con su hermana también, luego con otras artistas, siempre en el mismo ritmo Salai. Lo que es, lo que puedo como rescatar de todo lo que él hace, siempre sus canciones es basada al amor y al desamor. Y lo que me gusta es cómo canta. Este chico transmite mucho y su puesta en escenario es ¡buah!, matador, como se puede decir. Él es como un papichulo, como se puede decir, ¿no? Pero eso a mí me gusta, su seguridad, porque hay muchos artistas que cantan bien, que transmiten bien, pero la puesta del escenario, el mirar a la cámara, les cuesta todavía esa seguridad, pero este artista, pues, ¡guau! Ya creo que tiene bastante experiencia y lo hace de maravilla. No puedo decir otra cosa. También sus bailarinas, siempre, siempre llevando la pollera, enaltece a la mujer de pollera, eso a mí me gusta. El salai es un ritmo muy alegre, también se baila en otros países. ¿Qué puedo decir de esta canción? Ahí ustedes mismos están escuchando lo que está diciendo, ¿no? Ahí mismo él expresa lo que siente, ya no quiere saber más de ese amor, porque dice, ya no sabes amar, ¿no? Es muy complicado ya, en el anterior tema ya he hablado de este tema, y a ver ustedes qué piensan, me gustaría que comenten en la caja de comentarios, a ver si el problema está aquí, también la solución está aquí en esta misma canción. Eso es lo que quiero saber, porque ya ustedes creo que ya saben, con tanto que hemos hecho vídeos de desamor, saben ya lo que pienso del amor, y repetir lo mismo sería absurdo. ¿Qué más puedo decir? Donde se ha grabado el vídeo, pues se ve bien, debe ser un estudio, no lo sé, pero se ve bien. Lo que me gusta también de Cristian Vidal es su ropa, seré muy sincera, me gusta. Es como decir, es como los asiáticos, les gusta el brilli brilli. A los asiáticos normalmente les gusta así, la ropa así, bien con brillos así. Y este tío pues es como un idol del Salai, a eso lo puedo comparar. Ahora, pues no, por el momento eso. May llaqtamasis takusta p'akinkichis manachu kay takiy yuyarikuspa. P'akinaykichis tiyan sumaq tusurinapaq. Chantapis paynin qan imata yachanki munakuymanta ma yachankichu nispa takirimun kay Cristian, Sumaq takirimun. Chantapis imaynatachus pay takimun, sonqonmanta, chay sonqon ukhumanta pacha takirimun. Paymanpis chayta kawsayninpi tiyakunman karqa niyman, Ichapis uj warmin hina ma munakurqachu chayraykus kay hina takirimusan. Chantapis nini kay Cristianman noqaman gustawan imaynatachus takimun, imaynatachus pay kay escenariopi sumaq llank'ayninwan sumaq thururuna sumaq takirimun. Hinallatataq imaynatachus pay kay takiyninman kay salayta payqa ñawpaqman apasan. Waj runaspis kikillantaq waj takiy runas tiyallantaq qhawanchisña generación juvenil, chay Carol, kay Nicole Ramos ka chanta hermanan paypis takillantaq, chanta astawan warmis takiy runastapis qhawararqanchis kay kikin kay salay takirinku imaynatachus kay munakuyman ma munakuyman takirimunku. Imaraykuchus mana yachanichu qhawariniña askha videosninta kay Cristian pa chayllamanpuni takirin. Ichapis kay kawsaypi runa astawan sunqunpi nanachikun kay munaku kay khuyakuyrayku nisunman, munakuyrayku khuyakuyrayku. Imarayku manaña ñawpaq hinachu munakuy, qankuna yachankichisña. Imaraykuchus qankuna tapurikunaykichis tiyan t'ukurinaykichis, imarayku chay hinatapuni llakiy kay munakuypi tiyakunchis nispa, Chantapis noqa kusikuni imaynatachus kay warmis, imaynatachus kay sipas warmis tusurimunku k'achituta kay pollerayuqta, kay warmi pollerayuq ñawpaqman apasanku qunqanankupaq sumaq tusurimunku paykuna. Kay laduman jaqay laduman takutapis p'akinkucha chayman hina tusurinku k'achituta niyman, Chantapis nini kikillantataq kay maypichus ruwakun kay uj estudio grabación nisun maypichus takiykunasta chaypis ruwanku ichapis chaypis ruwanku cosa kanman. Hinallatataq kay Cristian pa Vidal p'achin gustawan, imarayku kay Asia ladupi hina p'achikunku kay takiy runas, chay hina lliuj lliuj nirisan chay k'anchaywan chay p'achan, chay imaraykuchus man yachankichischu. Yachanaykichis pay warmista sunqunman chayananrayku hina p'achikun, qankuna yachankichis. Warmispis k'achay hina k'achamosas qharis gustarinanpaj, chay cosapacha. Chaymi hina takirimunku. Chantá qankuna yachankichikña imatachus t'ukuni kay munakuyman. Chay chhika videos qhawarinchis munakuyman. Lorojuna, loro hina parlamuyman kikillanta manaña hinata parlamuymanchu qankuna yachankichikña. Qankuna más bien nimuychis imatachus t'ukurinkichis kay takiymanta chay noqa ñawriytawan qhelqamusaykichis. Kunan qhawarinallapuni takiyta. Yo te quise como nadie había querido. Tú me quisiste como uno más en tu vida. Me dijiste que nunca me dejarías de amar. Y me rompiste el corazón con tus mentiras. Perdóname, Cristian. Chaypi waqarishaña. Y tú nunca las escuchaste. Escribiéndote versos. Y tú nunca las leíste. Ofreciéndote mi vida entera. Mientras tú vivías para alguien más. ¿Y qué pensaste? Que por ti iba a llorar. Y muy moderno este vídeo, muy, muy actual diría yo, porque mira, es como si estuviera en TikTok, también hay los reels de Instagram ya se parecen, o las historias de Facebook, ¿no? Pero más que todo sería de Instagram, de Snapchat, de TikTok, donde hacen así con corazoncitos, compartir, y ahí cada uno se expresa lo que siente y lo que piensa, pues ahí ellos están, uy, expresando el desamor que tienen, ¿no? Por todo lo que, por los versos que le he escrito, que la otra no ha leído, ay, qué emoción, y al mismo tiempo qué sufrimiento, de verdad, pero me gusta, porque me gusta cómo lo han hecho este vídeo. Es muy actual y a la gente yo creo que va a gustar. No sé qué ustedes piensan, pero a mí sí me gusta. Kay qankuna qhawarishankichik llaqtamas imaynatachus kaypi lluqsirimusanku TikTok hina, chay Snapchat, chay chantapis kay Instagram, chaypi chantapis Facebookpi tiyallankuta kay hina, chantapis astawan en TikTok y Instagram kay sonqetusman runa tik qonku uj corazoncito nisunman, uj sonqetus regalanku, imarayku chay runaman gustan chayrayku chay hina pukita karisan sonqopis. Chantapis nini paykuna imaynatachus TikTokpi tukuy imata t'ukusqankuta, tukuy ima rabiayuqta parlamunku, tukuypis uyarin, chayman hina paykuna kay video urqhurimunku sumaq ñawpaqman rinankupaq. Kunan qhawarinallapuni. Que por tu amor yo iba a rogar de rodillas. El charanguista me gusta, un look muy moderno tiene. A ver, vamos a ver, ustedes van a ver, tiene rastitas. A ver, ahí. A ver. Ahí. Iba a llorar, que por tu amor. ¿Ve? Ah, muy elegantioso. ¿Ve? Yo he dicho como los idols, simplemente pues idols andinos. Muy bien. Yo iba a rogar, de rodillas te iba a suplicar. Déjame. Con oricosas ni. Me cansé de tus mentiras. Ya no te puedo rogar, ni menos suplicar. Me cansé de mendigar por tu amor. Ya no quiero llorar, ya no te puedo rogar, ni menos suplicar. Me cansé de mendigar, porque tú no sabes amar. Lloré cuando me engañaste, sin saber que la vida me estaba haciendo un gran favor. Te llevaste mis sueños. Al decir eso, todo lo que ha pasado lo está tomando de forma positiva. Eso es bueno. Hay que sacar de todo lo negativo que nos pasa en la vida, todo lo positivo y seguir adelante. No nos hay que enfocar ni en lo negativo, ni hay que vivir en el pasado. Lo pasado, pisado, dejárselo, olvidar y volver a empezar y seguir adelante. Eso es muy bueno. Qankuna uyarisankichik llaqtamas nin. Imaynatachus kay tukuy llakiypi noqa kunan sumajta t'ukuchakuytawan ñawpajman ririshani nin. Chay cosa pacha imarayku tukuy imachus kay sawaraypi nisunman chay warmiykiwan o chay qhariykiwan llakipi ñak'ariypi kawsakunki, chayta qonqanayki tiyan, qhepapita saqenayki tiyan. Chay qonqaspa ñawpajman thaskinayki tiyan. Chay cosa pacha, chayta ruwanaykichis tiyan, chay chayraykus jina nimun. Sueños, pero en cambio me dejaste experiencia, fuerza y el amor para alguien que sí sepa apreciar mi corazón. Ya no te puedo rogar, ni menos suplicar, me cansé de mendigar, por tu amor ya no quiero llorar, ya no te puedo rogar, ni menos suplicar, me cansé de mendigar, porque tú no sabes amar. Salai. Y seguimos haciendo historia con la bendición de Dios. CJ Producciones en toda Bolivia. Cristian Vidal. Gira, gira tu pollerita, mueve, mueve tu cinturita, zapatito, zapatito, zapateadito. Bailando, Gozando, bailando, gozando, así, así, así mi amor. ¡Ay, qué rico! Ay, qué misk'i nirisaj noqa. Wow. Muy bien, me ha gustado. Me ha gustado muchísimo esta canción. Ahí tenían el problema y la solución. Ellos, él mismo ha dado el problema y la solución, ¿no? Espero que les haya gustado esta canción de Cristian Vidal. Como siempre voy a dejar el link oficial de su canal para que ustedes vayan, se suscriban, den like, comenten, compartan con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando para seguir viendo pues como estos videitos, ¿no? También no se olviden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando también. Qankunapis llaqtamasis kay qhawarikunkichis chay hina k'achituta tusurinku rompe taquitos nispa, takusniykita p'akiriy nin, chayman hina noqapis chay chhika kuyurikuni ancha kusisqa. Chantapis qankuna hinallatataq uyarikunkichis imaynatachus paykuna ch'ampa apamunku, chantapis imaynatachus ch'ampata sumaqman ñawpaqman apanankupaq kikillantaj takirimunku. Hinallatataq nini noqa saqesaq kay link kay Cristian Vidal canal oficial nisqamanta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like qhelqarimunaykichis, chaskita hina karuwaqllanaykichiswan tukuy redes sociales niykichisman apachinaykichispaq, chayman hina yanapasun, chayman hina astawan videos qhawarisun kay hina apamunqanku paykuna llank'arispa sumaq. Cosa pacha. Kunan, ama qonqaychis qankunapis mañamuyta ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis. Chayman hina ñawpaqman apallasunpuni kay takiy runasta. Kay kamay kachun waj video kama llaqtamasis allin pacha.